Stori di hon am daith yn yr 11 ganrif ar hugen yn defnyddio is-adeiledd y ganrif ddiwetha. Car trydan yn teithio o un pen gwlad i'r llall, gwlad lle di'r is-adeiledd gwefru ddim be ddylaf o fod. O Ynys Môn i Gaerdydd, mwynhewch y siwrna. Mae'r diwrnod yn dechrau yn garej Renault WA Davies yng nghyffordd Llandudno, lle mae Ian a'r tîm yn garedig iawn wedi cytuno i roi benthyg Renault Zoe i fi. Car cwbl drydan fydd yn mynd â fi lawr o Netholaeth Ynys Môn i'r brifddinas. Ar ôl chydig o gyfarwyddiadau, i ffwr â fi. Hyd yn syth i Gaerdydd, da ni'n mynd. Mae gen i waith i wneud yn swyddfa yn Llangefni'n gynta. Dim ond mymryn o top-up sydd i angen. Ac yn absenoldeb pwyntiau gwefru cyhoeddus eraill, o mae cwmni TDL yn gadael i unrhyw un blwgio mewn. Da ni angen pwyntiau fel hyn ym mhob maes parcio cyhoeddus, cofiwch. Beth bynnag, ar ôl bore yn swyddfa, dwi'n barod i fynd. Wel, mae ni'n cychwyn o Llangefni. 175 milltir ar ôl. Gan ni weld pa mor gywir ydi o. Siwrna o ryw 200 milltir, felly rhola rhwng rwan a Chaerdydd dwi angen gwefru. Broblem ydi, does ganddyn ni ddim pwyntiau gwefru cyflym rhwng fyma a Chaerdydd ar yn siwrna arferol sy'n mynd â fi ar yr A487 drwy Gaernarfon a Phorthmadog, na'r A470 drwy Dolgella, Llanfairpwllgwyngyll a lawr am y brifddinas. Dwi'n cynllunio 2 newid i'r siwrna arferol felly. Y cynta? Wel, i ddangos un o'r golygfeydd gorau yng Nghymru. Gymaint a dwi'n licio Pont Britannia, mae Pont Menai yn reit sbesial. Ond yr ail newid i'r daith arferol, sy'n fwy perthnasol, ydy yn hytrach na mynd am Gaernarfon, dwi am droi am yr A5. Mae'r golygfeydd yn fendigedig, ond pwer dwi eisiau heddiw nid golygfeydd. Ac mae gen i ofn nad yn Eryri mae'r charger cyflym. A deud i gwir, nid yng Nghymru mae o. Dwi ar yn ffordd dros y ffin i Groes Oswallt. Da ni wedi stopio i wneud galwad ffôn bach wrth caffi Moel Siabod, jyst cyn cyrraedd Betws y Coed. Da ni wedi ffindio ffôn yna. Wow, sbia. Licio honna. Anyway, fel o'n i'n dweud, da ni wedi stopio wrth caffi Moel Siabod i wneud galwad ffôn. Da ni wedi ffindio bod yna charger yn fan hyn, ond mae o'n un ara iawn, so ni yma am spel yn gwefru fan hyn. Be dyn ni eisiau, wrth gwrs, di'r chargers cyflym, felly ymlaen â ni am Groes Oswallt, achos fano mae'r cynta ar yr A5. Wel, mae rai fi ddweud, dwi'n mwynhau gyrru y car yma. Mae'n llyfn ofnadwy, mae'n gyrru fatha car normal, a mae'n llyfn iawn, mae'r pŵar yn llyfn, wrth gwrs mae'n automatic, achos mae bob car trydan yn automatic, mae hynny yn braf. A rwysit, da chi'n newid y ffordd da chi'n gyrru, achos bod chi'n trio gwasgu gymaint o bŵar allan o'r batri a phosib. Mae'r holl wybodaeth gyda chi o'ch blaen ynglyn â pa mor economaidd da chi'n gyrru. Wedyn dwi'n ffindio'n hyn yn mynd yn bellach nag oedd o'n awgrymu fyswn i ar y dechrau. Oedd o'n deud bod yna 178 milltir. Da ni wedi gwneud hanner cant, mae'n dal 136 ar ôl. A pan mae rhywun yn mynd lawr allt, mae'r batri'n chargio. Felly mae fatha rhyw gêm bach i wneud yr gorau o'r batri. Dwi wir yn mwynhau gyrru'r car, mae rhaid i ddweud, mae'n braf iawn ag ddistawnus. Felly dros y ffin â ni, rhyw 70 milltir i mewn i'r siwrna, dyma ni yng Nghroes Oswallt. Reit, wedi rhoi hwnna i wefru. Dim yn hollol siwr sut mae bethau'n gweithio, mae hwnna'n edrych yn bach yn slo ar hyn o bryd i fi. Mae'n awgrymu yn y car,
Wedi isio awr o jardio, sy'n edrych bach yn lot i fi. Fe na i, mynd i gael panad bach dod yn ôl i edrych yn ôl wedyn. Reis, da ni wedi bod yn chargio am 3/4 awr neu fwy. Mae o chydig bach yn slo, deud y gwir. Dwi'n meddwl bod hwnna yn rhoi gymaint o drydan allan a mae o'n deud mae o. Ond erbyn wedi cael coffi, mae popeth wedi bod yn iawn, dwi wedi cael Llanbal disgwyl erbyn hyn, felly dwi'n meddwl gychwynnon ni am Gaerdydd. Problem ydy, wrth gwrs, mae ni wedi gorfod dod yn bellach, di hynny ddim wedi helpu, ond dwi am ddad dmwgu o'n mewn. Ac mae gweddill y siwrna yn ddigon di-draffaeth. A deud y gwir, mae'n braf iawn. Nes i hyd yn oed gymryd un o'n hoff shortcuts i'r de o Lanfair y Muallt. Di hon ddim cweit yn bont borth, ond mae'n dal yn hyfryd. Mae'r golygfeydd yn dod â gwen i ngwyneb i, ac mae'r car yn berffaith hapus. Mae yna bwer ar ôl yn sbar erbyn i ni gyrraedd Caerdydd. A ni, da ni wedi cyrraedd Caerdydd a dwi wir wedi mwynhau. Ryw 20 milltir ar ôl yn y car. Sa chi'n gadael i gar petrol neu diesel fynd lawr 20 milltir ar ôl, mae'n siŵr. Ond efo hwn, da chi'n gwybod pa mor bell i'r siwrna, da chi'n gwybod yn union faint sydd ar ôl yn y batri. A rwsyd, mae yna rhywbeth iach am beidio gallu bod yn ffwrdd â hi. Cymryd yn ganiataol bod yna garej arall jyst lawr y ffordd i brynu mwy o betrol neu diesel. Felly, Caerdydd yn saff. Ac wrth gwrs, cyfle yn y cynulliad wedyn i godi'r mater. Ddoe o fetholaeth o Ynys Môn lawr i Gaerdydd mewn car o'r unfed ganrif ar hugain, sef car trydan, Renault Zoe. Yn anffodus, mae is-adeiledd gwefru trydan Cymru yn dod o'r ganrif ddiwetha ddydwn ni. Fethys i yr un syth lawr a gorfod dod drwy Loegr mwyn gallu gwefru. Dydy hynny'n amlwg ddim yn dderbyniol erbyn hyn. Mae Plaid Cymru wedi llwyddo i gael 2 filiwn o bunna allan o'r Llywodraeth drwy'r gyllideb i weithio ar gynllun i ehangu pwyntiau gwefru a gai ddiweddariad gan y Llywodraeth ar sut mae hynny'n cael ei wario a sut mae am olygu yn bod ni yn fuan iawn am gael pwyntiau gwefru yn rhywle rhwng Ynys Môn a Caerdydd. Yes, and the member makes an excellent point, and it's one that the government fully supports. I'm very pleased that we've got the arrangement in place. I will certainly speak to the Cabinet Secretary about where we are with the update. I too would love to have an electric vehicle that I take longer journeys in, and I'm sure a large number of us share that ambition. So it's something that we all share the ambition for, and I will certainly speak to my Cabinet Secretary colleague about exactly where we are in that plan. Mae'n fore cynnar ddeuddydd yn ddiweddarach wrth i ni adael Caerdydd a chychwyn nid tuag adre ond tua Manceinion lle dwi'n cymryd rhan mewn cynhadledd iechyd. Mae'r car wedi cael ei wefru yn llawn ym maes parcio'r cynulliad, mae'n barod i fynd, ond mae gyrru ar y draffordd yn breinio'r batri dipyn mwy, felly da ni'n aros 2 waith i wefru am ryw 5 munud ar hugain yr un mewn gorsafoedd ar y draffordd, amser am goffi a gwneud ambell i alwad ffôn. Da ni'n cyrraedd Manceinion yn ddigon cyfforddus, ond yn dod ar draws problem wel eitha sylfaenol. Ond mae hyn yn ddiddorol. Dwi newydd orffen yn y gynhadledd lle dwi wedi bod yn siarad. Mae'r car i fod wedi bod yn chargio ers rhyw 2 awr. Dydy o ddim, achos mi oedd y 10 pwynt chargio yn y maes parcio yma a'r maes parcio drws nesaf yn llawn. Unwaith eto, i profi beth dwi yn ei ddeud, mae'r car yn iawn, ond mae'r is-adeiledd yn methu ac yn dopi. A mae hyn cyn i bobl ddechrau go iawn prynu ceir trydan mewn niferoedd mawr. Mae rhaid i ni sortio hyn. Bydd rhaid i gael trydan ar y ffordd adre rwa. Felly dwi'n eitha nerfus yn gadael Manceinion. 35 milltir i fynd at yr gwefrwr cyflym yng Nghyffiniau Caer efo dim ond gwerth 40 milltir o bwer yn dangos yn y car. Ond fi'n gyrru'n ddigon gyfalus ar botwm eco wedi cael ei bwyso. Da ni'n cyrraedd yna efo 4 milltir ar 10 ar ôl yn y batri. Yn barod i roi mymryn o bwer yn yr injan i'n cael ni adre. A dyma ni yn ôl yn y garej yn hyffordd Llandudno, a dwi wir di mwynhau y dyddiad diwetha. Dwi wedi dod i sawl casgliad, mae'n rhaid fi ddeud. Mae'r car yn barod. Mae'r cwmnïau gwneud ceir yn creu ceir rwan sy'n yn barod ar gyfer y dyfodol trydan. Ac os mae car ar gyfer defnydd lleol, dych chi isio, prynwch gar trydan rwan, mae o'n gwneud synwyr. Ond wrth gwrs mae pobl angen teithio'n pellach weithio. A dwi wedi dod i'r casgliad na dydy'r is-adeiledd ddim ganddo ni eto.
Mi allwn ni ddisgwyl I ddigon o bobl brynu ceir cyn rhoi'r is-adeiledd I mewn, ond gwirion iawn fydda hynny. Mae'n rhaid I Lywodraeth sylweddoli bod angen gwneud y buddsoddiad yn yr is-adeiledd gwefru rwan mwyn annog pobl I wneud y newid ac I ymuno efo'r chwyldro. Dwi wedi mwynhau chydig ddyddiau o yrru y dyfodol.